Hello, ka nam mipi te jouse. Nilhah pha khan le men tuni hi jan hi thusoh hi ni mun ni a ka sei lam masa pen hi Leimakhong boina hi sei ing ka tin, chuteng le IT Road langa i sopi pau khat dinga, i pau khat dinga, a nao pau i thapi na chung chung hi sei tha tin tuni hin topic ni a kong houlim nin tin video hi sei tam ta lou vin. Video masa pen dingin Leimakhong lang chungchang thu hin kihoulim tau te. Leimakhong lang hi jan hi chun nasatah in security force ho toh hitabang Meitei te toh kinotona umin amaho hin ajou ana louva hi Kuki ten ka in le lou ahal uvin, Kuki ten hitabang bang hi abol uve tia jou le nala thu asei u hiuvin amaho hin na. Ahi cha chun amaho hin akikhol kikhol a le Meitei ho hin compensation del theina ding mai mai ahi, a in phalou lai lai hi Kuki te hal ahi, Kuki te nei hal se diu hi tia hi amaho hin chalak valak a pang u hiuvin na amaho hin. Ajeh chu amaho hin Pathen a ginglou te, nailou le Pathen helou te hi jeh uva hi amaho hin jou ichan a pang thei diu ham vetna lai diu hin na. Anop chan chan jou bol hin nikhat le Pathen in achung uva vai hin hom ni teng le nasa ding hin hi chun ngah lel pou tiuvin tulai hi, chuban le jan hi chun amaho hi akithu thei dan u thil khat hin sei kit ing ka tin. Tuni chan a hi aboinau a, ahi khat nau a Meitei pa lai a, video a hin ka koi in ama hin pan nasatah la hin agam mite ahilou le, a public mi a dinga hitabang a ama nasan ka pang nalai hi na vet tan um thei ta hi ama hi. Eiho lamkai ho ka sinmo na tuni chan a koi ha tabang a hi. Hitabang a boina hahsat nai tu uva le tuni chan a hi koi ha tabang a mipi lah a ka che a, ahilou le Central Force ho toh ka kihou a hitabang a hi kinel ngam ding kium nailou hi mite panlah dan hi ve uvin, mite panlah dan kihilna thei a man thei in eiho hi tuni chan gei a hitabang jong kium theilou nalai hi ponan um tah ahi in na. Meitei te ahilou le amaho khoi hon ni titi dam thil ho te iti uvin. Ale eiho Pathen ho te bon ni Amaho thil ho te bon hitabang a ho kithu te, eiho Pathen ho te chu la kingailut diu chu la kithukhom diu chu la tuni chan a kithukhom theilou. Lamkai jeng khat neilou, igam le nam a dinga koimacha thusei ngam mong kium talou, thusei nom mong kium talou hi. Ama hi panlah dan hi ve tabang. Kuki ten in le lou ihalpi u hen chi, ipi nalo dam, iti nangho masang tah a hi, in le lou kihal thei u ham, Central Force nangho nom lou, amasa nangho, army um ho chu amaho chu aphajo nalai, nangho um thah nahiuvin, ahile nangho nom thah thah tabang kho le veng kihal hi ipi bolna ham, chi hi na lamkai lang ho toh ka kihou diu ahi tia. Mi agam go dinga hitabang a pang hin na. Eiho igam go dinga hitabang pang ngam kium lou. Eihon iboipi pen u chu paisa, paisa, eihon ingaito pepen u na, eima neh ding, eima lol kivahna ding boi boipi u hin. Chuban le, jan hi chun, IT Road langa i sopi pa vang chu ve leu chun. Ama vang chu jan hi chun, ama chu thingnoi mi, singnoi mi jong hilou. Chuban le ama chu i thal choi jong hilou nalai hin. Ahivanga, Facebook dunga ve chun, aman Kuki narco terrorist khat kika thi. Tia hi ama noise tah hi u hi na. Ama chu jan hi a chu lou kon hin ji cha toh lou kon a che hin. Cha chu lou kon a che na pa na chu NSCN-IM te ZUF Kamsong party hon ama ahi amat uva. Melse tah i thapi kit nalai. Chona san tuni chan a hi chona san hi. Pona i po nat lou hi ka lungkham u hin. Eiho hi ale mi hi free kill kipe pe jeng diu tam. Mi hi kitha sah sah jeng diu tam. In hi kihal sah sah diu tam. Hitabang di tho tho a le in le lou dalhau tiuvin. Ahilou le Tangkhul te toh kichen a nai ni jouse dalhau tin. I hinna di chin in ngaito tin jam doh uva phai talou ham na. Hitabang a free kill mi i kipe sah sah jeng diu, mi i kitha sah sah jeng diu. Nihon la imacha i bol thei lou u, imacha. Jong i thu le la jong imacha um thei lou, eiho lah hi na. Choi gel a le puna jan hi jong chun i sopi pau kitha dan chu ve tan ngo hi bang a. Ama chu thingnoi mi jong hilou chu la, ama chu gamvah jong hilou chu la. Iti dan a, ama hon, ajou le nal uva sei uva, ama hi Kuki te thingnoi pang hi tia Facebook dunga hung ve lou. Ahilou lou a ingo. Cho khona puna lou u. Cho puna lou. Vai um tete nalai hi kei hi ka lungdong hi ho hi punatna. Sikkim a long inei lou dan hi um dan hi na. Nangho tulai hi ga kisei le. Nangho tulai hi boipi pen u chu imacha dang hi pon. World Cup boi a boi, World Cup i boi boi na kau i sopi sanggam jan hi dunga thi kit ta na. Mi jousen kiboipi soh kei. Chuchu, ni khat pu ve kati na man hi pu henge. Thil hi chi dan ahilou le thil hi um dan hoitah vet ding hin na. Jan hi mama bon chun chi, i sopi pau kithat hi. Jan hi mama Kangpokpi sung area sisi bon chun kitomna ham ahilou le protest ham khat le jan jan a kinei le khuti le. thil hi hung lamdang ding thei to, chu la ibol man tapouvin, chu chu la ibol tapouvin. Te kho tabang hin lang. Tu kal tu nung ban tile hitabang hi thil hi um teng le. Koi taphot. Amahon eiho lah a nom tah a vah le le nalai u hin het diu khat chu na. Eihon ihet phah lou u hi, eiho lah a hung hung jeng u hi. Sepai ten jong agari u bulletproof a khu, milong ho hin pu pu jeng nalai, Meitei jong hung hung jeng nalai u hin het diu khat chu koimacha het nailou ding hiuvin na. Hitabang chan geiya chu mite hi kiche le vale bol hiuvin. Chong chu ilamkai hovin jong ahet ding u hiuvin hinla. Lamkai ten jong chu chu ignore bol soh kei u hin ipi jeh ham tile thil um hin na. Hijeh chun tua hi eihon milong ten jong phat jengse a isuboi u, Meitei ten jong phat jengse a isuboi u. Chu hi eihon itile eihon jong jawab ipe diu ham, itile eihon jong thil hi bol leu hen thil hoi ten kingaito u tiuvin. Kapohnat behseh jeh a chu video kahin sem hin, kasei khel um a le kingaidam u tiuvin, phat dang kit dang video in kimuto khom tau te o.